Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus yom. Rov qab los ntsib nej rau hnub no yog yuav los qhia txog ib qho hauv Facebook yom, hais tias thaum lub sij hawm nej tus email thiab nej tus laj hav nkag Facebook lawm na, nej tsis nco qab lawm na yom. Xws li thaum nej tus Facebook nws muaj npa nham na yom, nws cia li ploj pov los yog cia li hais yom, es peb rov qab nkag rau hauv peb tus npa ntsis Facebook no yom, peb ho tsis cwj laj hav tsis cwj email lawm es peb yuav mus kev kham li cas thiaj yuav rov qab nkag tau rau hauv yus tus Facebook qub no yom. Li ntawd ib yam li no na yom, kuv tus npa ntsis no los kuv kuj piv xam tias kuv tsis nco qab, email no tsis nco qab lawm yom. Laj hav phaj no los kuj tsis nco qab lawm thiab yom. Ob qho no kuv yeej tsis nco qab tag nrho lawm yom. Ces zaum no peb yuav mus thov nkag uas yus tej phooj ywg los xij yom, tej kwv tij neej tsa los xij, leej twg los xij yom, yuav mus thov lawv tus email, yuav mus thov lawv tus laj hav phaj no nkag lawv tus Facebook yom. Yus mam li ho mus khub yus tus hauv lawv tus mam coj los nruab rau yom. Zaum no peb mus nkag ib tug Facebook uas tsis yog kuv tus yom, yog uas yus tej phooj ywg tus los xij na, leej twg tus los xij na, es yus mus thov no yom. Zaum no kuv mus thov nkag kuv ib tug phooj ywg tus yom. Khaub xub laj npua no yom, nkag no nkag mus rau lawv tus yom. Tam sim no tus npa ntsis Facebook no yog uas tus phooj ywg tus lawm yom, yog lawv tus lawm yom. Ces yus yuav mus khub ham yus tus uas yus xav khub ham ntawd ces yus yuav tau mus saum no na, mus saum uas khub ham saum no yom. Khub ham ces yus mus phim yus lub npe uas Facebook uas yus tau ua laj hav thiab ntawd tsis nco qab na yom. Tam sim no toob kas yuav khub ham tus no lawm ntag yom, khub ham tus no yom. Peb click kho pais. Li no ces peb ho mus rov qab mus click ib teg ntxiv rau thiab. Ces peb tus Facebook uas peb toob kas yuav ua kub khw no yom, yog tus no lawm yom. Ces peb mus taum rau uas peb lub me nyuam cab tom no. Tag li no ces peb los rau uas qhov hauv no yom, khav loj link hauv no yom. Taum rau qhov no. Ces khab tos no ces tag li no na. Ces thib no peb thom rov qab yom, thom rov qab. Peb yuav mus oj caj laj npub ntawm tus Facebook uas lawv tus peb nkag no mus yom, peb yuav oj caj no phwj yuav mus nkag rau yus tus no yom. Pais rau qhov oj caj laj npub no yom. Tawm tus Facebook no. Zaum no ces peb los rov qab los rau nab no uas nab yuav mus nkag rau hauv peb tus na, uas peb tsis nco qab laj hav, tsis nco qab email no yom. Ces peb los mus taum, mus kod khab yom, kod khab rau saum no twb ywm es yuav vas tus link puas tas rau saum no. Vas rau yom, kod qhov vas rau. Ces zaum no peb yuav los lwv na, lwv qhov uas ntawm tus mais thab no rov qab rau sab laug no kom tag yom, es tseg qhov sab xis no tod xwb. Ib txhia mas kab no kuj yuav ua cov lej yom, ua lej ntau ntau yom, tab sis qhov no kuv muab tab ua tus ntawv li no na. Ces peb yuav lwv txij ntawm qhov uas tus mais thab no rov qab rau sab tod. Lwb kom tas yom. Tseg li no xwb. Zaum no ces ntawm tus laj hav no ces peb uas peb tsis cwj lawm yom, ces peb mus daus rau xwb na, li cas los tau na, daus rau. Daus li no yom, los nkag rau qhov qhab xub laj npum na. Laj hav phaj maj thuk toob, tub loo rau, tub loo. Zaum no ces peb yuav los mus kuv rau qhov lwm laj hav phaj tshaij lwm maij no yom, kuv rau no. Ces peb los mus rau tus npawb xov tooj uas lub sij hawm koj tab koj tus npas ntxhis Facebook no yom, es koj ho pob koj tus npawb thau rau thiab no yom. Peb los nkag tus npawb thau uas lub sij hawm ntawd koj pob no yom, peb mus ntaus rau na. No yog kuv tus yom, kuv ntaus rau. Ces ntaus npawb thau tas ces los rau qhov khub ham npas ntxhis khoom khun no yom. Tsis laib, ntaus dua seb. Tawm li no los lawm yom, thwm tau tias khub ham tau lawm yom. Ces peb los mus rau hauv qhov uas dam nws kas toj no yom, rau hauv no na, qhov xiav xiav no. Thib no ces lawv yuav xa laj hav rau uas yus tus lej xov tooj no lawm na. Ces yus yuav mus saib uas yus cov khub khuam no yom, es lawv xa tuaj tod ces yus muab uas cov uas lej rau tus uas lawv xa tuaj ntawd coj los pob rau yom. Qhov no ces peb mus rau qhov haib sab ncuj na, laj npum tua pais yom, ces los nkag rau qhov dam nws kas toj no yom. Peb pais. Zaum no ces peb los mus sau laj hav tshiab na. Tus uas pov tab yom, tus cov rau tus laj hav ntawd ces yog yus tus npawb xov tooj yus yeej tso hauv lub xov tooj no ces nws cia li yws ncan a ta nus mas li lawm na. Ces peb los mus rau uas laj hav phaj tshiab yom, tus laj hav phaj tshiab xwb. Rau li cas tau na. Tsuas kom yus cwj xwb yom. Laj hav phaj ntawm tus Facebook no rau tus tshiab yom. Tub loo rau. Tau kiag lawm yom. Peb tus npas ntxhis Facebook peb rov qab kub khwj tau los siv ib yam li qub lawm yom. Yog li ntawd daim video no kuv kuj los ua los tso tseg li no xwb. Ua tsaug ntau rau sawv daws txhua leej txhua tus yom, thov foom kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo.